Om Ren Samalanga hadir, alhamdulillah. Assalamualaikum, Salamah Syafat. Assalamualaikum, Abi. Meuseu teungoh taseumayang, tapeutheun geuntot, nyan kiban, Abi? Huköm peutheun geuntot teungoh taseumayang, watée taseumayang lé geutanyoe, watée takheun usalli, hana itu, hana sakét geuntot nyan. Paih taneuk baca Fatihah, kai meuriri neuk teubiet. Huköm peutheun geuntot dalam seumayang, wajéb peutheun ngat bék reuloh seumayang. Hai meunyoe teukeudi bit tapeutheun, mumét-mét badan teuh. Ha, ka meunan-meunan teuh bak tapeutheun geuntot. Ha, meuhi tanyoe hana khusyuk teuh lé, pu tatoh ju keudeh ngon siga bateue, hanjeuet. Hanjeuet, ha? Reuloh sembahyang secara sengaja hukumnya haram. Tapi, itanyoe watée taneuk jak seumayang, nyan ka jeuet geupeugah geuyue qadha hajat ilée. Ha, meunyoe teukeudi na peurasaan keuneuk sakét iek jak ilée. Teukeudi na peurasaan itanyoe hana mangat pruet, yue jak yue selesaikan masalahnya ilée. Tapeugah, hana peue-peue. Gak tueng seumayang, geupaksa droe, geujak seumbahyang dalam keuadaan igobnyan wéh-weueh geuh, peue ék sakét pruet lam seumayang, peue ék sakét iek lam seumayang, nyan huköm tamong dalam seumayang deungon hana siap zahir dan baten, makruh. Seumayang sah. Ha, teuma nyang geutanyong bunoe, peue huköm? Wajéb. Man tatoh ju keudeh takheun usalli laén, tatuih seumayang laén ju keudeh. Bék mét-mét, hanjeuet, hareuem. Nyan menyengaja membatalkan salat, hukumnya tak boleh. Ha. Om Ren, SLG. Assalamualaikum, Gurée. Kita pergi masjid hari Jumat. Kita tak sembahyang tahiyatul masjid, tapi kita qadha sembahyang subuh seulama gohlom geuseumbahyang Jumat. Sedangkan tanyoe hana tadeungoe khutbah. Kiban huköm, Gurée? Ha. Nyoe pakon ka kumong jaroe lôn? Gara-gara neukeulok. Bunoe hana, Abi, ya? Oh, sin. Nyoe pasti jin sultan. Han, tenang. Nyoe takana lôn nyoe kaman apa ya? Nah, boleh. Raja jin sampai. Jin jalangkung, ha. Jadi, peue huköm tatamong u meuseujid bak uroe Jumaat, tanyoe hana taseumayang tahiyat meuseujid. Tapi kon hana taseumayang meusaboh, kon hana taseumayang biet-biet. Na taseumayang laén ban tatamong dalam meuseujid, itanyoe takada seumayang-seumayang suboh keudroe teuh. Ha, seulama gohlom geuseumayang Jumaat. Seudangkan geutanyoe ban trok teuh ureuëng khatib teungoh geubaca khutubah. Tapi gohlom geubaca rukon. Teungoh geupeugah haba. Ban trok teuh usalli fardha subhi qadaan rakaataini mustaqbilal qiblati lillahi ta'ala. Allahu akbar. Latih nyoe saja lôn seumayang peureulée suboh lôn kada dua rakaat karena Allah Ta'ala. Hana taseumayang tahiyat masjid. Padahai peurintah pajan-pajan tatamong dalam masjid, tanyoe geuyue seumayang lé dua rakaat. Han geubi duek, huköm duek makruh karena tidak menghormati masjid. Ha, nyan seumayang sunat nyang geupeusabab ngon teumpat. Ha. Jadi, óh watée lé geutanyoe hana taseumbahyang tahiyat masjid, tapi taseumbahyang peue laén. Ha, sunat-sunat laén ataupun takada seumayang suboh ataupun seumayang-seumayang laén. Ék glah geutanyoe ngon huköm tahiyat masjid? Glah. Sabab nyang geuyue peuna beuna seumayang. Ha, tapi leubeh göt meunyoe seb watée. Ha. Soe göt teuma ilôn kukada seumbahyang ngon kuseumayang tahiyat masjid? Mandua göt. Nyang leubeh göt beuna mandua. Nyang paleng göt beuna mandua. Takada seumbahyang göt, seumbahyang tahiyat masjid juga göt. Meunyoe teukeudi kuseumayang tahiyat masjid ata sunat. Tapi meunyoe lôn kada seumayang suboh nyan ata wajéb. Soe göt lôn peuseuleusai ata utang wajéb ngon lôn peuseuleusai peurintah sunat. Nyan meunoe ngon dua. Pakon geutanyoe trok bak tingkat ék tinggai seumayang wajéb? Kareuna han tatem peubiasa droe bak taseumayang sunat. Beu-o seumayang wajéb gara-gara han tatem seumayang sunat. Beu-o taseumayang sunat gara-gara tanyoe han tatem peuleueh seulaweuet, zikir, istighfar, dan lain sebagainya. Maka semuanya itu ada hikmah yang memudahkan urusan ibadah yang lebih besar daripadanya. Ha, ureuëng nyang le seumayang sunat, insya Allah Taala akan ék gobnyan geupeubuet seumayang wajéb sabe-sabe. Ha, meunyoe tanyoe ngat bék tinggai-tinggai seumayang sunat, ngat bék tinggai-tinggai seumayang wajéb, beu le seumayang sunat. Meunyoe pakriban tacok sikap, teukeudi meunyoe geutanyoe taseumbahyang tahiyat masjid, khatib ka lheueh geubaca khutubah dan han meurumpok takbiratul ihram. Ka abéh saboh rakaat geuseumayang Jumat lé Teungku Imum ngon ureuëng laén nyang awai trok u seumeujid, itanyoe mantong dalam keuadaan taseumayang-seumayang sunat, ataupun ka seumpit that watée. Nyan peue tapiléh tahiyat masjid ataupun tapiléh qadha seumayang suboh. Ha, nyan meunyoe ka keupepet, piléh laju qadha. Insya Allah Taala ngon peurintah beuna seumayang sunat tahiyat masjid, beuna seumbahyang óh watée tamong seumeujid, nyan ék itôb deungon taqadha seumbahyang suboh. Ha, tapi nyang gét, beuna tahiyat masjid, beuna taqadha suboh. Ha, meunyoe qadha suboh nyan si ata ka wajéb. Ha, tapi meunyoe andai kata lé geutanyoe hana meurumpok deungoe rukon dua khutubah, seudangkan ureuëng seumeujid kok jai, mustautin mandum. Nyan lagée nyang ka-ka. Ha, berarti nyang peunteng beuna ureuëng deungoe. Ha, dan na ureuëng muphom. Geutanyoe taqadha hana masalah. Ha, ka Sultan? Ka.